Piffissap taamaalinerani Ilulissat takornariaqarluarmat maani oqaluffiup ataani takornariat aamma takussaapput. Unnia aamma akunnittarfiit ulikkaaqqajuaannartut. Qaannamik unammersuarneq sapaatip akunnerata siuliani arfininngornermi aallartippoq, ullumikkullu ullut arfinilissaat ingerlanneqarpoq. Tassa siorna qaannamik unammersuartoqarmat Nuummi juulip ulluisa 13-ianni corona pissutigalugu unitsinneqarnikuuvoq. Ukioq mannalu immikkuullarissuuvoq, tassa qaannamik unammersuarnerit ingerlalluarput. Pisoqalaarsinnaaguni niuffimmigooq ataatsimik pisariaqartitsivoq. Uanilu ikiffimmik aamma marluussapput. Naliliisartut. Aap. Aqqittaan. Hov. Teknisk fejl. Aqqit taaneqartut. Paatitik qullalaartartuugunikkit. Vilhelm Egede, Nuuk. Hans Christian Broberg, Ilulissat. Abel Jakobsen, Qaqortoq. Jakob Olsen, Ilulissat. Unipporooq. Jakob Hans Christian Olsen, Nuuk. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Ungaartup Pedersen, Nuuk. Ungaartup Pedersen, Nuuk. Laurits Larsen, Ilulissat. Kiisalu 59, 59 ukiullit Max Audeberg timiteqilaaq. Hans Henrik Lehmann, Nuuk. Fritz Johansen, Ilulissat. Algot Zeeb, Uummannaq. Naligiissaakanneriarussi. Naatsumut parruffissi marloriarlugu ingerlassuusi. Nuugaarsumut nunap tungaanut puttaqut uiagassaq aamma uiariarlugu napparsimaviup ataanut maqiffimmi maqissuusi aqqusineq maliinnarlugu maanna ikillusi. Kaajallannermi puttaqut nunamut qaninneq kisiat uiarlugu aappassaaneeriartussuusi. Maqeqqereerussili puttaqutit apuuffimmiittut marluk uiariarlugit qeqertannguaq uiarlugu apuuffimmut apuukkiartussaasi. Piariikanneriarussi tissukarpasinnermik. Aap. Femimit ammut kisitsissaanga. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi! Aap, massakkullu angutit utoqqaat nukarliit angajulliillu maqittarlugu parrunnermi aallartinneqarput. Pissanganaq. Sukkasoorpassuupput. Tassa unammisartutoqqani aamma ilaqarput. Immaqa paasinialaarlugit parruttut allattorsimaffianut allaqqasut assigiinngilaaramik paasinialaassuarput. Ingammik tikittartarput. Aap, massakkut oqaasigineqarpoq. Startnummer. Utoqqasaani angajullerni startnummer 131, Fritz Johansen. Ilulissat siuareersimasoq. Tassa utoqqasaat angajulliit taakulaassavakka. Uani allattorsimaffiani piigassat. Umiatsiaararsortunit ilisimatinneqarpunga. Massakkut Fritz Johansen, Ilulissat, siuangaatsiareersimasoq. Utoqqasaani angajullerni Max Audiberg, Tiniteqqilaaminngaanneersoq, 102 nummerlik, Hans Erik Kleemann, Nuuk, 122 nummerlik, Fritz Johansen, Ilulissat, 131 nummerlik, kiisalu Algot Zeeb, Uummannaq, 105 nummerlik. Taava angutit utoqqasaat nukarliit uku peqataapput: Wilhelm Egede, Nuuk, 110. Hans Christian Broberg, Ilulissat, 111. Abel Jakobsen, Qaqortoq, 112. Hans Christian Olsen, Nuuk, 132. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, 138. Tassa taakkua peqataapput. Tassa angutit uku pereerpata arnat tuukannanniuttut tullinnguutissapput. Tassa angutit uppasaat nukarliit angajulliillu parruffigivaat angutit naatsumik parruffiat. Tassa oqaluffiup ataaninngaanniit allarunik Nuugaarsuup tungaanut, Nuugaarsuup tikillugu Puttaqummi, Puttaqut uiariarlugu taava Qaaqqat, tassaniittoq Puttaqut uiariarlugu taava napparsimmaviup ataanut tulakkiartussapput, taavalu maqillutik napparsimmavik saneqquteriarlugu aqqusinikkoorlutik oqaluffik saneqqullugu sissamut ikeqqeriarlutik. Puttaqut aallartarfimmiit uiariarlugu utissapput, taanna aqqusertik atuarlugu. Taava maqeqqeriarlutik ammukarunik Puttaqutit aallartarfimmiittut uiariarlugit. Taava Qeqertannguaq uiariarlugu aamma tikisartorlutik maanga. Tassa marloriarlutik maqittussaapput. Pissanganilaassaaq minutsi, angutinut inersimasunut naleqqiullugit qanoq nikingatigissanersut. Taava massakkumut 7 minutsit 30 sekundillu ingerlareerpoq. Tassa Nuup qulaani napparsimmaviup ataatungaani inuppaaloqarpoq. Tappavunga kangimut. Avannamut kangimut. Parruttut. Kulinnaaffigigaat. Nuugaarsuup eqqannguaniit Puttaqut Fritzip uiareersimavaa. Qaaqqat tungaanut massakkut ingerlaarpoq. Tassa Nuugaarsuup seqqaatigut, seqqaata avataata tungaatigut Qaaqqat tungaanut ingerlaarpoq. Ilaasa kingulliulaarlutik tulleriiaaginnarlutik aamma Puttaqut uiarpaat. Tassa Fritzi siulersortaavoq, taavalu malinnipput qaannat arfineq-marluk tulleriiaaginnartut. Umiarsuaq patapatannartoq. Qaavaniittut kiassiunnguatsiarput. Aap. Umiarsuup qaavaniittut. Immaqa nalunnguffapput. Nalunnguartarfeqarsimassavarmi aasiit. Tassa taamaassimassaaq. Suu. Immaqaana Issittumi angalatuujusimasoq. Sannaa isigalugu. Soorlu sikusiortartoq. Suu, immaqami taamaammat tassa Issittuni angalasarsimassaaq. Aamma. Takornariartitsillu. Aap, nalunaarutigineqarpoq. Qaaqqat tassani Puttarut. Qaaqqani Puttarut Fritzip uiareersimagaa taava napparsimmaviup tungaanut ingerlaalersimavoq. Tassani maqittussaalluni. Fritz Johansen siulersortaavoq. Ilimanarmioq, Ilulissani qajaq Ilulissat peqatigiiffimmi tassani ilaasortaavoq. Tassa umiatsiaminngaanniit assinisat. Fritzi malinnittut. Max aamma Jakob Peter Enoksen aakku ingiaqatigiipput. 136. 136-qanngilaq allassimaffiani. Immaqa 138 immaqa Jakob Peter Enoksen. Aap. Maxip Jakob Peter saneqqorpaa, Jakob Peter Akuilisani iluarsiuneramiuk unikaallatnerani Maxip saneqquterikatakkaluarpaa kisianni Jakob Peter siullinngoqqippoq. Aap, Fritz Johansen suli siulliuvoq. Tunuata tungaani ungasianaarlutik ataatsimoortut. Uajaateqarpalunnermut. Maqittussat nunaqqataasa ornissinnaagunnikkit qassutaasani. Aap, tassa. Taakani peqarput nunamut malinnaasut. Ilisinnaasunik. Fritziup malinnaasut siulliit Jakob Peter aamma Fritz. Taakkua ujoqqatserpunga. Max Jakob Peterlu taakkua siualaaqqapput ilaminninngaanniit, malinnatsiminninngaanniit. Aamma Hans Christian Olsen. Malinnaalluavikkunarpoq. Aap, tassa. Takuneqarsimavoq Fritzip tulaffissani, maqiffissani iluarsaatereersimagaa ujaraariarlugu. Piareersarluarsimavoq. Aap, suu. Kakkaak aqqutissaat tamaaviat. Tummisassinnik tamaasa iluarsaatereersimavai. Paarrunnermi ilai sukkasoorujussuullutik, soorlu ullaap tungaa uku unammisut eqqarsaatigalugit paarrunnermi sukkasoorujussuusinnarlutik niusussanngoraangamik, tassani aamma minutserpaalussuit ingerlasuulertarput. Aap. Suu. Massakkut aamma tiningaatsiarami. Suu, tassa unammersuarnerit tamangajaasa aasakkut maqittarlugu paarrunnerni tineruttortoq. Maqittaramik. Quajaatillit assut pissuanertarput. Ippernanikkaluttuinnarpoq. Ippernarsaajaateqaratalu maani. Tiornitut aasanngooq alianaaqutinnguit. Fritzi, aajuna. Tassa. Kitigaarpoq tassa akuilisani. Kitigaarpaa. Niunialerami tassa aana. Nå, aap. Tassa. Tininnguallu quajaateqarpallaaqimmat isumannaallisaaneq pissutigalugu qassutinik siaarsinnaaneq ajorisimanngilaat. Kisianni Fritzip taakku soqutigivallaarunarnagit peeqquinnarpai taavalu qaannani massakkut amorappaa. Taavalu maqqiuttussaallugu. Kameqarpoq. Tassa aqqutissani piareersaqqissaarsimaguniuk ingerlapallassaaq. Aakkua malinnittut Jakob Peter Enoksen aamma Max Audibert sissamut apuupput. Taava nioriarlutik maqittussaassapput Fritzi malillugu. Maqittarfimmiit ilisimatinneqarpunga Fritz Johansen maqilluni qummut aallartoq. Aammalu Jakob Peter Enoksen kiisalu Max Audibert aamma Vilhelm Egede maqittarfimmut apuuppallattut. Aap, Jakob Peter Enoksen arpaannaq qummut Fritz malillugu aallarpoq. Aap, Maxi. Qaannani nunamut qaqeriarlugu maqinnissaminut piareersarpoq. Taava qaannani Meqitsiuteriarlugu. Arpasukaaginnaqummoq aallarluni. Aamma tulliuttoq nunamut talereersimavoq. Normua takusinnaassagutsigu. Fritzi. Qaannani nasaliullugu aana arpaannaq aqqusinikkut. Tassa Fritzi 50-inik 59-inik ukiulinik peqataavoq. Arpaannaq. Arpaannaq maqippoq. Tulleriiaaginnaavillutit maqittarfimmi niorpalupput. Maqillaqqinnerit ikeqqaartussaassapput. Tassa maqittarnerup pissanganaqqutaa. Tassa Fritzimut malinnippoq Jakob Peter Enoksen. Ilai maqqerinnerusarmata. Maqiffimmi qaangeraattoqarsinnaasarmat aamma. Jakob Peter Enoksen utoqqasaanni nukarlerni peqataavoq. Taanna Maxi utoqqasaanni angajullerni peqataalluni. Tappika Fritz Johansen. Fritz. Ikiffissap tungaanut ammut aallarpoq. Oqaluffiup ataatigut arpasukaaginnaq ammukarpoq ikiffissaminut. Aap, takuarnerluinnarput maqittut. Aap. Tappikalu aamma Jakob Peter Enoksen ammut aallarpoq. Puttarusi nalleriarpagit minutsit takulaassavagut. Jakob Peter Enoksen aamma aana ikiffissaminut ammukarpoq. Fritzi ikereerluni akuilisani kitigarpaa qajannaarlugu. Jakob Peter imertinneqarpoq. Tassa Fritzip. Aanalu uiagassani tikilerpaa. Uiagassaq uiariartussallugu. Aap, 26 minutseqqissaaq atorpai. 26 minutsit. Aamma aana Max Audeberg tiniteqilaaminngaanneersoq. Max Audeberg taama ikiffissap tungaanut ingerlavoq. Aanalu Jakob Peter Enoksen aamma kaajallakkiartussalluni avalappoq. Aakulu aamma maqittut imminnut malillutik. Jakob Peter Enoksen, 27 minutseqqissaat atorpai. Tassa uiarnissaata tungaanut. Imminut qanittuaraallutik. Taavalu nuugaarsuup tungaanut Aallarpoq Jakob Peter Enoksen. Parruffik aappassaaneraluttuarlugu. Maxi qaannaminik mikisoq. Malinnittut marluk aamma takkupput. Tassaasut 122 Hans Erik Kleemann aamma 105. Tassa Algot Zeeb Uummannaq. Taakkua utoqqasaani angajullerni peqataapput. Tassa imaappoq Fritzi, Maxi, taavalu Algotsi, Hans Eriklu. Tassa utoqqasaani angajullerni peqataasut maqareerput. Nuugaarsummi ingerlariarlutik taavalu qaaqqat. Avataata tungaaniit puttaqut uiariarlugu napparsimaviup ataanut ingerlassapput maqaqqeriarlutillu taava apuukkiartussallutik. Apuunnermi qeqertannguangaasiit uiarneqassaaq. Abel Jakobsen, Qaqortoq. Maxip 28 minutsit 30 sekundillu missaani atorpai. Kaallannermini. Kinguninnguani Hans Christian Olsen, uiagassaq siulleq una nunamut qaninneq kisiat uiassavarsi. Hans Erik Kleemann. 29 minutseqqissaat atorpai. Algot. Hans Erik uiarpoq aamma Algot Zeeb. 29.20. Algot Zeeb. Nuugaarsuk tungaanut aallarsarpoq. Aanalu aamma ammut arpaannaq William Egede, Nuuk. Hans Christian. Hans Christian Olsen. Hans Christian Olsen Aqqalu. Aamma qaannaminut ikivoq. Abel Jakobsen. Aap, Abel Jakobsen ikereerluni aana uiagassat tungaanut ingerlavoq. Abel Jakobsen Qaqortoq. Angutinut utoqqasaani nukarlerni peqataasoq. Tullia. Tassani 30 minutsit 30 sekundillu. Aap. Taakkulu. Abilip atorpai. Uiarfissaq uiarluinnarpaat, puttaqut siulleq kisiat uiassavarsi Abel Jakobsen aamma Hans Christian Olsen. Aappassaaneeriartussallutik. Abel Jakobsen puttaqutit aappaa aamma uiariartungajappaa. Aatsaat tulliani apuukkiartuleruni uiariarlugu qeqertannguup tungaanut aallarfigisussaavaa taanna puttaqut avalleq. Taamaanniariaq Abel Jakobsen aallarsarpoq. Hans Christian Olsen. Malinnaaniarsarivoq Abel Jakobsenimut. Taava aamma avalattoqarpoq. 110. Tassaasoq Vilhelm Egede, Nuuk. Aamma malinnaavillugu startnummer 111, Hans Christian Broberg, Ilulissat. Nuuk aamma Hans Christian Broberg, Ilulissat. Taakkua puttaqut uialaarlugu Nuugaarsuk tungaanut ingerlassapput. Taakkulu pereerpata tullinnguupput arnat 29.34 ukiullit tuukannanniuttut. Tassaasut Ida Nielsen Nuuk, Nina Bech Markussen Nuuk, Berthe Reimer Søholm Ilulissat, Ivinnguaq Ane A. Olsen Nuuk, Uiloq Olsen Qaqortoq, Pia Jensen International, Karen Aminnguaq Matthæussen Nuuk, Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq, Sorina Broberg Ilulissat, Angerlaa Olsen Nuuk, Malumina J. Poulsen Nuuk, kiisalu Louise Jensen Ilulissat, aammalu Maren Jensen Ilulissat. Kaalera uku kingulliit aallaqqittut, maqereerlutik ingerlaqqittut. Aap. Killiffissiuilaassagutsigit qanoq isikkoqarpat? Tassa utoqqasaani angajullerni parruteqataasoq Fritz Johansen Ilulissaninngaanneersoq siuttuuvoq, kaajallannermi 26 minutseqqissaat atorlugit. Taavalu tulliulluni kaajallappoq Jakob Peter Enoksen, taanna utoqqasaani inuusunnerni peqataasoq, kaajallannermi 27 minutseqqissaat atorlugit. Taavalu Max Audiberg Tiniteqilaaminngaanneersoq utoqqasaani angajullerni peqataasoq 28 minutsit 30 sekundillu missaanni kaajallannermini atorpai. Taavalu Hans-Erik Klemannip 29 minutseqqissaat atorlugit. Taava Abel Jakobsen, angutini utoqqasaani nukarlerni peqataasoq Qaqortuminngaanneersoq, 30 minutsit 30 sekundillu atorpai kaajallannerminni. Bernat. Fritz Johansen Jakob Peter malinneqarami tassa ilungersorsimassaaq. Unammisussat aamma unammiannginnerminni immikkut qinnuteqartarput. Aap, tassa tuukkanniartunut, qajartullammanngorniartunut, tassa arnat inersimasut, angutillu inersimasut, taakkua ilaaffigerusuttarpaat, unammillerusuttarpaat, inuusunnerit qinnuteqarsinnaapput aamma utoqqasaat qinnuteqarsinnaapput taakkununnga inersimasunut 20-ni 34-ni ukiilunnut peqataaniarlutik. Tassa qinnuteqartut tamatigut akuerineqartarput. Qanoq sioqqutitigisarpat? Massakkorpiaq killiliussaasoq eqqaamanngilara qasserpiaanersoq ulloq qassiunersoq sioqqullugit. Qinnuteqarfissaq. Fritz oqaluttuarpoq. Qinnuteqarsimagaluarluni kisianni kingoqqutsisimalluni. Tassa aamma siulliit angutini inersimasuni siullerni ilaanissaa ilimanarluinnaraluarpoq. Aana. Assilisani takusinnaavarput Fritzi. Fritzik Uillu paariaasiat assigiippoq. Orliimianngoorlutik akuttulaartunnguanik paaramik. Ilisarnarpoq assut. Tassa Fritz Johansen ernera Uwe, Fritz Johansen aamma ernera Uwe Johansen. Uwe Johansen angutini inersimasuni peqataavoq aammalu takisuumik parrunnermi ajugaalluni. Tassa ataataa oqaluttuarpoq. Erninilu unammisarsimallutik. Paarlutik. Sungiusaataa. Sungiusaataa. Tassa Fritzi angutini inersimasuni ilaasuuguni. Tassa siulliit ilagisimassagaluarpai aamma. Aap, takusinnaavarput silisani Fritz Johansenip qaaqqani puttaqut uiagassaq uiarluinnaleraa. Aap, Fritz Johansenip puttaqut uiagassaq kingulleq uiarpaa taavalu napparsimaviup ataanut talikkiartussalluni. Tassanngaanniit maqissagami. Soorlu una aamma Jakob Peter Enoksenip puttaqut uiagassaq uiaraa. Takusinnaavarput Jakob Peter Enoksen malinnaasoq Fritzimut. Jakob Peter Fritzimit kingulliungaatsialaarpoq. Aap, Max Audibert Tiniteqilaaminngaanneersoq. Aamma siullermik pingajuulluni ingerlaarpoq akuttuaanik paariartarluni. Taakku siulliit pingasut imminnut ungasialaarlutik ingerlaarput. Soorluuna Fritz Johansen aallarsariartuinnartoq. Maqiffissap tungaanut ingerlaarluni. Startnummer 122, Hans Erik Kleemann, aamma malinnaavoq. Angutini utoqqasaani angajullerni peqataalluni. Fritz Johansen tassa maqiffissamut qanilliartuaarpoq siulersortaalluni maqittarlugu parrunnermi Ilulissani ingerlanneqartumi. Tassa qaannami unammersuarneq 2022 Ilulissani ingerlanneqarpoq, massakkullu unammissutit kingulliup tullia maqittarlugu parrunneq ullumikkut ingerlanneqarpoq. Aqagu naggataamik unamminermi iligiaarluni parruttoqassaaq, aana Fritz Johansen maqiffissamut annguppoq. Tassa maqittarlugu parruttoq siullersaat aappassaani maqiffissamut annguppoq. Napparsimmaviup ataanut. Qaannani imaaninngaanniit kivikkami ingerlaannaq maqqiuppaa. Aap, tassa. Sissami quajaatit asserlugit qassutaasanik pujaaqusersimavaat. Imermik tunisikkami imilaariarluni arpasukaarluni qummut aallarpoq Fritz Johansen. Angutini utoqqasaani angajullerni peqataalluni. Massakkut utoqqasaani nukarlerni peqataasoq siullersaalluni taakkunannga. Jakob Peter Enoksen peqqiffissamut annguppoq. Tassa niuffiluttumi. Pissuanalaartarami niunniarsaraluni. Jakob Peter qaanni immaminngaanniit kivikkamiuk aana akuilisani, akuilisamut ujatsiutaa iluarsilaarlugu qajaq maqqiukkamiuk. Imermik imeriarluni qummut aallarpoq. Tulliulluni maqiffissaminut tikikkiartorpoq Max Audeberg. Tiniteqilaaminngaanneersoq. Tassa Maxi Frankrigiminngaanneersuusimavoq. Aamma kalaallisut oqallorippoq. Tunumiusut. Tassa tunumiusut. Tassa soqutigigamigit. Startnummer 102, Max Audeberg, Tiniteqilaaminngaanneersoq massakkut qaannaminit niuvoq. Tappikalu siuttuat Fritz Johansen. Ikiffissap tungaanut ammukarpoq. Aap, Fritz Johansen. Sissamut ikiffissap tungaanut arpasukaaginna ingerlavoq. Tassa ikeriaruni puttaqutit aallartarfimmiittut avaleriit avaqqullugit uiariarlugit qeqertannguaq uiariartussavaa aamma tassanngaanniit apuukkiartussalluni. Malinnittoq Jakob Peter Enoksen soorlu oqaluffiup ataatungaatigut nuilissagaluartoq. Una kingulliunnami YouTube. Aap, Fritz Johansen. Aanalu siuttuusoq. Qiimaqaluni. Ulrik Johansen. Uiariartussalluni. Uiagassat kingulliit. Quttaqutit uku tamaasa uiassuatit. Nunaqqataa nuannapput. Puttaqut uiarpaat 53-30 missaani. 53-30. Tamaviaartupilussuuvoq Fritzi. Aap. Jakob Peter Enoksen maqilluni oqaluffik saneqquppaa ammut ikiffissaminut. Ammut aallarpoq. Arpasukaarpallaarunnaarsimavoq immaqa utoqqasaani nukarlerni peqataagami ajugaasussaallunilu unammeqatini katangaatsiarsimagamigit eqqissisimanerusumik. Tassa apuukkiartorsinnaavoq. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Maqereerluni qaannamut ikioq. Fritz malittussaallugu. Aanalu aamma, aap, Max Audeberg, tiniteqilaaq. Ikiffissap tungaanut ammut ingerlavoq. Max Audeberg maqilluni ammut ikiffissaminut ingerlaarpoq. Jakob Peter Enoksen puttaqut uiagassaq. Uiarpaa 56 minutseqqissaat atorlugit. Tassa imaappoq. Kingullermik tassuunaqqukkamik Fritzimut minutsimik ataatsimik kingulliugami massakkut minutsinik pingajuat affaq kingulliulluni saneqquppaa, tassa angutingaatsialaarsimavoq minutsit pingajuat affaq. Pissanganassaaq Fritzi angutinut inersimasunut naleqqiullugu minutsi. Angutinut inersimasunut qanoq nikingatigissanersoq. Ajugaasuinut. Aana Max Audeberg tiniteqilaaminngaanneersoq. Uiagassat kingulliit uiariartussallugit tavalappoq. Puttaqutit uiagassat. Aap, uiarpaa. 57-40. Taakalu Miatsiaraq siulersorti aamma nuivoq. Fritzi qeqertannguup Noah Avannarleq. Ilaanni ataatsingaatsiarlugit apuuffissap tungaanut uiareersimavaa. Aallarpoq. Tassa en timenngulerpoq massakkut. Immaqa en time sinnilaarlugu atussavai. Aana maqittoq. Ikiffissaminut Hans-Henrik Kleemann. Apuuttoq tassa Hans-Henrik Kleemann. Nuumminngaanniit. Utoqqasaanut angajullermik peqataasoq. Taavalu Abel Jakobsen, Jakob Peter Enoksenimut malinnilluni angutini utoqqasaani nukarlerni ikiffissaminut ammukarpoq. Aanalu Fritzi apuukkaluttuarpoq. Tassa Fritzi. Hans-Henrik aana uiagassat uiassallugit. Maqittarlugu parrunnermi. Fritz Johansen. Ilulissat. Angutini utoqqasaani angajullerni peqataalluni. Pissartanngulerpoq. Aanalu avalappoq Abel Jakobsen. Fritz Johansen. Ilulissat. Taamaalilluni. Aap. Pissartanngorpoq. 1-0-0. En time 40. Atorsimattugit. Hans-Henrik, puttaqut tamaasa uiassavatit. Hans-Henrik Kleemann. Uteqqittussanngorpoq, puttaqut kingulleq avaqquttussaagamiuk. Tassa. Aappassaani maqereernermi puttaqusit tamarmik uiarneqassasut. Aap, tassa nassuiaataareernikuuvoq. Aamma uku imminnut malisungaannarlutik. Hans Christian Olsen aamma Wilhelm Egede. Aap, tassa Hans Christian Olsen Ilulissat, naamik, uteqqutserpunga, Hans Christian Olsen Nuuk. Taavalu Wilhelm Egede Nuuk. Taakkua maqereerlutik ikiffissaminnut angupput aamma aana. Taakkalu nuivoq. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. 105 tassa Algot Zeeb aamma maqilluni ikiffissaminut apuulluinnarpoq. Malissallugit taakku Wilhelm Egedekkut Hans Christian Olsenilu. Jakob Peter Enoksen qeqertannguaq uiarlugu apuuffissamut ingerlaarpoq. Utoqqasaani nukarlerni pissartanngussalluni. Uiagassat uiariartussallugit. En time 2 minutsilu. Aamma aana Wilhelm Egede avalappoq. Wilhelm Egede avalappoq, aallarsarpoq. Uiarfissaq. Puttaqut siulleq. Tassa taakkua angutini utoqqasaani peqataagamik unammillutik. Ingerlaarput. Apuussissap tungaanut ingerlavoq. Jakob Peter Enoksen apuuffissani qanilliartorpaa. Max. Aamma qeqertannguaq uiarlugu Max Audeberg Tiniteqilaaminngaanneersoq apuuffissamut qanilliartorpoq. Aamma Hans Christian Broberg ikiffissap tungaanut ingerlavoq. Taavalu Hans Christian Broberg Ilulissaninngaanneersoq ikiffissamut apuulluinnarpoq. Jakob Peter Enoksen Sisimiuninngaanneersoq angutini utoqqasaani nukarlerni pissartanngorluni apuuppoq, aana paatini quleralugit. Aap, atorpaa 1:3 Jakob Peter 48. 1 timit 4 minutsit. Aap, 1 time 4 minutsit. 1 time 4 minutsit. Jakob Peter atorpai. Fritzip 1 timeqqissaaq, tassa 4 minutsinik nikingapput Fritz Johansen aamma Jakob Peter Enoksen. Siniteqilaarmioq Max Audeberg massakkut apuulluinnalerpoq. Max tassa apuukkuni angutinut utoqqasaani utoqqaanerni normu 2-nngussaaq. Raatiuaraan, mikrofoniliaq raatiuaralirivaa. Aap, Max Audeberg Siniteqilaaminngaanneersoq eqqissiivilluni. Apuuppoq. Eqqissiivilluni tunuporsuullaata apuuppoq. Arriissunnagu. Utaqqiisaaq killiffissiuilaarsinnaanissamut. Aap, angutini utoqqasaani nummer 3-uluttuarluni apuukkiartorpoq Hans Erik Kleemann Nuumminngaanneersoq. Tassa ungasinngitsukkut maqittarlugu parrunneq angutini utoqqasaani inuusunnerni angajullernilu tassa naammassilerpoq. Apuukkaluttuarpoq Hans Erik Kleemann, Nuuk. Aap, paatini napparluni apuuppoq. Hans Erik Kleemann Nuumminngaanneersoq. Tullia Abel Jakobsen. Taavalu aamma utoqqasaani nukarlerni peqataasoq Abel Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq nummer 2-usussaalluni apuulluinnalerpoq. 7 minutsit 31 sekundillu. Hans Erik atorsimavaa 1 time 7 minutsit sinnilaarlugit. Aapili apuuppoq. Abel Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq nummer 2-nngorluni apuuppoq. Abelip atorsimavaa 1 timit 8 minutsit 2 sekundillu nummer 2-nngorluni. Hans Eerarlu ukioqatimini nummer 3-tut inissilluni. Taakku qeqertannguagut avannamut nuuatigut nuisoqaqqipput aamma. Hans Christian Olsen, 132. Aanalu. Atagu. Hans Christian Olsen. Apuukkaluttuarpoq. Hans Christian Olsen, Nuuk. Aap. Kinguninnguani Vilhelm Egede, Nuuk. Nangutini utoqqasaat nukarlerni peqataasoq Hans Christian Olsen Nuumminngaanneersoq nummer 3-ugaluttuarluni apuutilerpoq. Tunuata tungaaniipporlu Vilhelm Egede, Nuuk. Hans Christian Olsen Aqpalu. Nuumminngaanniit peqataasoq. Paasineq quleralugit aamma apuuppoq. Hans Christian Olsen utoqqasaani nukarlerni nummer 3-nngorpoq. Taava tullia apuutilersoq. Tassa Vilhelm Egede utoqqasaani nukarlerni nummer 4-lluni. Tassa taakku tamarmik apuuteriarpata arnat inersimasut aallartinneqassapput. Tassa tuukkannanniullutillu qajartullammanngorniutut taakkua. Alt godt. Taava angutini utoqqasaani angajullerni kingulliulluni apuutissaaq nummer 4-ssalluni Algot Zeeb, Uummannaq. Startnummer 105. Taamaalilluni angutini utoqqasaat angajulliit maqittarlugu paarrunneranni Algot Zeeb nummer 4-avoq. Taamaalilluni taakkua paarrunnertik naammassivaat. Apuussimalerput. Imatullu inissipput 35-49. Aajungannguaq aamma ataaseq. Tassa angutini utoqqasaani nukarlerni peqataasoq Hans Christian Broberg apuukkiartorpoq. Tassa taanna apuukkuni nummer 5-iussaaq. Tassalu ullumikkut angutit utoqqasaat paarrunnerat naammassissalluni. Oqarnittut tullinnguutissapput arnat inersimasut tuukkannanniuttut qajartullammanngorniuttullu. Pissanganassaaq tassa taakkunani ullumikkut angusat apeqqutaalluinnassammata pointitigut naligiittoqarmat imaluunniit naligingajalluinnartoqarmat. Kaaleeraq, uku unammisut kingulliit eqqarsaatigalugu qanoq nalilikannersinnaavigit? Tassa angutit utoqqasaat angajulliit ajugaapput. Taakkua siulersortaat Fritz Johansen paarruteqatini katakkaluttuinnarlugit apuuppoq. Soorlu tullersortaagami Jakob Peter Enoksen angutini utoqqasaani nukarlerni peqataasoq. Siullermik kaajallannermi 1 minutsiinnarmik nikingapput. Taavali apuunnermi minutsit sisamanngorsimapput nikingassutit. Tassa pissanganassaaq Fritz Johansen angutinut inersimasut naleqqiullugu qanoq sukkatigisimanersoq. Pissanganassaaq aanalu tassa apuuttussaq kingulleq Hans Christian Broberg apuuppoq. Angutini utoqqasaani nukarlerni nummer 5-iulluni. Aap, tassa utoqqasaat maqittarlugu parrunnaat naammassivoq. Taava arnanut inersimasunut nuussaagut. Aamma taagupallalaarsinnaagummi angusat Fritz Johansen angutini utoqqasaani angajullerni ajugaavoq. Nina Bech Markussen, Nuuk. Toulluni Max Audeberg, Tinteqilaaminngaanneersoq. Treulluni Hans Erik Kleemann, Nuumminngaanneersoq. Taavalu firealluni Algot Zeeb, Uummannaminngaanneersoq. Avinnguaq Mathiussen, Nuuk. Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Sorina Broberg, Ilulissat. Angerla Andersen Olsen, Nuuk. Manu Minajord Poulsen, Nuuk. Louise Jensen, Ilulissat. Maren Jensen, Ilulissat. Taakku piareersarsinnaagunik. Taakkulu pereeriarpata angutit tuukannanniuttut 20.34 ukiullit aallartikkumaarput. Taava angutit utoqqasaat nukarliit etsiminngaanniit Jakob Peter Enoksen Sisimiut, to Abel Jakobsen Qaqortoq, tre Hans Christian Olsen Nuuk, fire Vilhelm Egede Nuuk, femiulluni Hans Christian Broberg Ilulissat. Aap, taava arnat inersimasut. Arnani, aap, arnani unammiusut kingulliit, arnat inersimasut 20.34 ukiullit. Ja, unammisussat atii taagulaarsinnaavakka. Tassa 20.34 ukiulinnut unammeqataasussat tassaapput Ida Nielsen Nuuk, Nina Bech Markussen Nuuk, Berti R. Søholm Ilulissat, Ivinnguaq Ane A. Olsen Nuuk, Uiloq Olsen Qaqortoq, Pia Jensen internationalimik unammisussaq, Karen Maria Jensen Ilulissat, Aminnguaq Mathiussen Nuuk, Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq, Sørine Broberg Ilulissat, Angerlaq A. Olsen Nuuk, Manumina J. Poulsen Nuuk, kiisalu Louise Jensen Ilulissat. Tassa pissanganarluinnassaaq Angerlaq A. Olsen aammalu peqatigiiffimmi ilaasortaaqataa Ida Nielsen tamarmik Nuumminngaanneersut qanoq ingerlajumaarnersut. Tassa. Naliliisartut unammereersimasut. Angerlaq aamma Ida naatsumik parrunnermi sekundimik nikingagami. Taavalu aamma takisuumik parrunnermi Angerlaq ajugaalluni taavalu Ida toulluni. Pissanganarluinnassaaq massakkut Kerleq sukkanerussanersoq. Tassani aalajangiisuussaaq itsiusoq, qajartullammanngorsinnaammat. Immaqa aamma oqartoqarsinnaavoq kinamita maqillaqqinneq. Aap. Suu. Tassa maqinnerisa immaqa ima aalajangissavaat kina ajugaassanersoq. Tassa massakkut suli tiningaatsiaqqavoq. Oqaluffiup eqqaa ataalu innukkaluttuinnarpoq. Ilulissarmiut isiginnaartut allallu Qiimmassaasut amerliartorusaarput. Qiimmakkiartuaaq. Aallartinnissaasa tungaanut Inunnguaq nipilersuummik akunniliinissatsinnut Inunnguaq appittuuguni qanoq nuann'?